útskýra. Þú verður bara að upplifa það. Fínt, sett í gang. Fínt, setta þig hjálminn og þessa munnhlíf og blýsöndu, handleggju og þú ert tilbúin. Tá það, þetta ekki svo Það gengur á hvaða tæki heldur mér Það verður strakki geta hljótt sem úr því Og hvað ég vildi að það leiði mér frá sér Það gengur á, yeah Það gengur á, er ég orðin manga kinn? Er þetta myrkur eða er ég orðin blind? Ef ég orðin snart, þá væri snart á sinn Það gengur á, yeah Það gengur á, yeah Er ég í þeiti vindu eða fóta mér? Skefi nýmjur eða kvartin okkar fel Og það döngu segir mann Þótt að passi ekki mjög vel Það sitt er hér Það gengur á, yeah Það gengur á, yeah Vá, við höfum aldrei notað þetta svona áður Ég glift